Rydym yng nghanol ar gyfwng amgylcheddol. Mae colli cynefinoedd a rhywogaethau am datgysylltiad cyffredinol oddi wrth natur yn cael effaith enfawr ar y blaned ac arnom ni, yn feddyliol, yn gorfforol ac yn gymdeithasol. Ond mae gobaith trwy'r mudiad i adfer y byd naturiol a'n cysylltiad ag ef. Yng Coetir Anian, rydym gwneud gwahaniaeth positif yn yr amgylchedd ac ar gyfer y cymunedau sy'n gysylltiedig â'r prosiect. Lleolir ni yma am mynyddoedd Cambria. Mae safle'n gorchuddio 300 erw o rostir, lle mae gwellt y gweinydd yn bennaf. A thea 20 erw o goedwig law geltaidd hynafol. Cyn i ni gaffael y tir yn 2017, nid oedd wedi ei bori am oddeutu 6 mlynedd, ac roedd y dirwedd di-goed wedi dirywio'n ecolegol. Felly, mae nod o adfer tirwedd byw y gall pobl ymgolli ynddo yn hynod gyffrous. Seilir ein cynlluniau ar gyfer rheoli tir ar yr egwyddor o'r ymyrraeth leiaf posibl, ond rydym wedi gwneud rhywfaint o waith adfer cychwynnol. Tynnwyd yr holl fewnsys mewnol, planwyd tua 2,000 o goed brodorol, a byddwn nhw'n plannu llawer mwy ar draws y safle, gan ddefnyddio dulliau plannu dim ffens. Rydyn ni'n defnyddio tir serth neu orchydd llystyfiant i blannu'n coed allan o afael neu olwg yr anifeiliaid llysysol. Trwy flocio'r gwaith dreinio, creuwyd tua 1,100 o byllau bach, a fydd yn raddol galluogi'r ardaloedd o wellt y gweinydd i ddychwelyd i orgors yn y mannau glybach. Rydym hefyd wedi cyflwyno ceffylau gwyllt, conics ydyn nhw. Dyma mwy na thebyg yw'r bryd tebycaf i'r ceffylau cyntefig a ddiflannodd o'r tir rhyw 100 mlynedd yn ôl. Mae ei pori yn adfer ardaloedd i rostir a dolydd. Nawr, rydyn ni'n awyddus i weld i ble bydd natur yn ein harwain. Mae hefyd yn bwysig bod ysgolion a chymunedau lleol yn cymryd rhan. Rydym yn cynnal rhaglenni addysgol ysbrydoledig ar y safle ac mewn ysgolion. Cynigir prosiect 2 blynedd i ysgolion cynradd lleol gan weithio gyda'r un disgyblion wrth iddynt symud trwy'r ysgol. Mae'r plant wedi casglu a phlannu mes i'w meithrin yn yr ysgol cyn eu plannu yma. Maen nhw hefyd wedi dysgu sgiliau byw'n wyllt fel chwilota am fwyd ac adeiladu tannau. Mae gweld y plant yn tasgu mewn nentydd, adeiladu argaeau, dringo coed a hela am drysorau natur fel mwyau dion a dal y hydref yn fendigedig. Dros y 2 mlynedd, gallwch chi eu gweld nhw yn adeiladu cysylltiadau cryf a natur. Dyma i chi gwestiwn. Sawl person yn ei harddegau fyddai'n fodlon treulio wythnos heb ei ffôn symudol? Gwahoddir 10 disgybl ysgol uwchradd i bob gwersyll a gyfer wythnos o fyw'n wyllt ar y coetir. Mae rhain yn bobl ifanc sydd, am amryw resymau, yn profi anhawster wrth gael mynediad i addysg. Rydyn ni yn dangos y tirwedd iddyn nhw ac yn mynd â nhw i gerdded yr afon neu falle nofio gwyllt. Maen nhw'n dysgu am fwyd gwyllt ac yn coginio brithyll ffres o dan y gwersyll. Mae pawb yn ymlacio i'w amgylchedd newydd ac yn gwneud ffrindiau newydd. Cyn hir, maen nhw'n eistedd o amgylch y tân yn adrodd straeon ac yn creu eu tylwydd eu hunain. Treulir un noson arbennig yn cysgu allan o dan y ser. Mae'n brofiad gwych iddyn nhw ac mae'n hyfryd i gweld yn meithrin cyfeillgarwch newydd. Ac wrth gwrs, maen nhw hefyd yn meithrin cysylltiadau a natur. Ym mhob taith trwy natur, mae rhywun yn derbyn llawer mwy nag y mae'n ei geisio. Dyma eiriau'r naturiaethwr John Mwlch, sy'n esbonio'n berffaith pam ein bod yn canolbwyntio ar alluogi cymaint o bobl a phosibl i deithio trwy natur yn y coetir.
Rydym wedi creu llwybrau cerdded a llwybrau ceffylau sydd ar agor i'r cyhoedd. Ffordd gwych o ddod i nabod y safle. Trefnir diwrnodau gwirfoddoli misol, lle daw pobl o bell ac agos i ddysgu sgiliau newydd, plannu coed a thynnu ffensys. Rydym wedi torri rhedyn, adeiladu toiled compost a shed gron. Mae'r deunyddiau adeiladu naturiol, y siap crwn a'r to gwyrdd, yn helpu'r shed i asio gyda'r tirwedd. Ac wrth gwrs, mae hyn i gyd yn cael effaith bositif ar yr amgylchedd. Rydyn ni'n barod yn dechrau sylwi ar newidiadau. Mae'r pyllau wedi denu gwas y neidr deheuol. Mae'r ehedydd wedi dychwelyd i'r rhostir, a bellach gwelir giach yn rheolaidd. Uchafbwyntiau eraill yw gweld cudyll bach, troellwr bach, a bodat unwyn, a chlywed crir gylfinir. Mae grig, llys a migwyn yn lledu, ac mae blodau gwyllt tipyn mwy niferus. Felly, beth nesaf i Coetir Anian? Byddwn yn parhau yn gweithgareddau ysgol, ac rydym yn cynllunio gweithgareddau lles a gwersylloedd ar gyfer oedolion bregus. Rydym yn gobeithio ychwanegu gwersylloedd ieuenctid pellach mewn rhaglen tymor hwy, yn ogystal â digwyddiadau ar gyfer y cyhoedd. Byddwn yn archwilio'r posibilrwydd o adfer anifeiliad broderol sydd ar goll, fel gwiwer goch, rhygodyn bengron y dŵr a'r ysgyfarnog fynydd. Rydym hefyd am gynyddu arwynebedd y coetir. Mae amrywiaeth ar gynydd. Rydym yn dychwelyd at dirwydd toreithiog.